Тыа хаһаайыстыбатыгар инвестицияны тардыы маҥнайгы олуга Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгэр уурулунна. Үүт аһынан бизнес оҥостор былааннаах эдэр ыччат саҥа тутуллубут агробөһүөлэккэ бу күннэргэ көһөн кэлэн үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Эдэр ыччаты тыаҕа тардыы биир сүрүн хайысхата хайдах үлэтин саҕалаабытын агрокластер маҥнайгы хараҥаччылара кимнээх буолбуттарын биһиги Чурапчытааҕы корреспондеммыт сюжетыгар. Тыа сиригэр балысхан сайдыы кэлэн иһэрэ бу Мугудай холобугар көһүннэ. Саха төрүт аһын-үөлүн арааһын оҥорон таһаарар собуоттуун, сир анныттан тыргыллар ыраас уулуун, Халыма федеральнай трассаны миинэн олорордуун ураты сир. Саха сирин нэһилиэктэригэр сайдыы саҥа саҕахтарын аһарга анаммыт курдук. Бу сандаарар үчүгэйкээн дьиэлэр сылаас тымныы уулаах, толору хаччыллыыга киирдилэр. Ванна, душ, туалет, куорат таас дьиэлэриттэн итэҕэһэ суох. Өссө ордуга уһайбалаах. Иһэр уу эмиэ кырантан ып-ыраас уулаах үрүйэлии кылыгырыыр. Манна ардахтаах күн түппүлэнэн даҕаны хаамыахха сөп. Асфальт суол биир кэм сыыйыллар. Маннык үчүгэй дэриэбинэ дьону-сэргэни тарда турар. Аҥардас быйыл былырыын Мугудайга атын сирдэртэн 15 дьиэ кэргэн көһөн тигинэн кэллэ. Көһөн кэлбит эдэр дьон ортотугар Анаабыр уола инженер-механик идэлээх Егор Петров кэргэнинээн Кэбэйиттэн төрүттээх Анналыын бааллар. Анна Сэбээн Күөл кыыһа, омугунан эбээн, эдэр ыал Мугудайга олохсуйар санаалаах. Тыа сиригэр олохсуйарга олох диэн үчүгэй. Салгын арааһа, үлэ-хамнас элбэҕэ. Балтараа мөлүйүөннээх граны ылбыт эдэр дьиэ кэргэн Сайыына уонна Николай Корякиннар бэртээхэй бэйэлээх хотону туттубуттар, сүөһү атыылаһан һай-һат диэбиттэр. Былырыын саас хотоммун тутан саҕалаабытым. Күһүн бүтэрэммин 37 төбөнү кыстаппытым. Билигин төбөлөөҕүнэн бүөһүнчэ бу бороосколоро бойдоро барытын. Эдэр фермер Василий Попов идэтэ инженер-механик, онуоха эбии сварщик бастыҥа буолан, тимир каркастаах хотону туттубут. Хайы-үйэҕэ 35 сүөһүлээх, ол иһигэр 25 ыанньык ынахтаах, осеменатор идэтигэр үөрэнэ сылдьар. Кэнэҕэскитин сүөһүнү уһатыыга, боруоданы тупсарыыга ылсан үлэлиир санаалаах. Бу турбанан оҥорор үчүгэй диэн түргэн буолар, мастааҕар уонна үлэлииргэ хамсыгы киэҥ киэҥ куомбаҕана гин мэһэйдэспэт. Бу бары омукпут төрүт дьарыгын тутан олорор сис дьоммут буолаллар. Сүүсикэлии сүөһү киирэ саҥа хотоннорун дьэндэттилэр. Ынах ыыр аппарааттары, үүтү сойутардары хас хотон ахсын туруордулар. Кыстык хаары көрсө эбии үс хотон үлэҕэ киириэҕэ. Баар буолбут сыыйа кэҥиир айылгылаах Сахабыт сирин араас муннугар маннык тэринии тэнийиэҕэ. Хаһаайыстыбалары бүтүнсүтүү ыытыллар. Тыһыынчанан сүөһү турар улахан хотонноро тутуллуохтара. Бу инники сорук. Онтон күн бүгүн Мугудай агрокластерыгар олорон үлэлиэн баҕалаах элбии турар. Ити тыа сирэ кэскиллээҕин бэлиэтэ. Күнтэн күҥҥэ анаан Елена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы!